Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me teeme sissejuhatuse vertikaalsesse disaini, ehk siis me hakkame rääkima profiilidest. Praeguseks hetkeks me oleme jõudnud seisu, kus me uue rajatava sõidutee osas oleme maha märkinud tee telgioone ja kasutanud selleks siis AutoCAD Civil 3D's Alignment töövahendid. Järgmise etapina me peaksime aga pöörama tähelepanu sellele, et kuidas sellel teel on tegelikult sõita. Teisisõnu, milline on tee kulgemine? On see tee tasane või sisaldab endas ka järskusid lõike? Kas see tee profiil on ühtlaselt lame kogu tee lõikes või võib siin eristada teatud osasid, kus tee on laugem ja kus jällegi tee on järsem? Sellest lähtuvalt, kas tee rajamisel on meil vaja mõnes sektsioonis maapinda eemaldada või hoopis osalt täita? Selles videos me tuleme tagasi taas maapinna mudeli juurde. Eelnevates videotes me käsitlesime, kuidas olemasolevat olukorda kirjeldada läbi AutoCAD Civil 3D objekti Surface. Peale maapinna mudeli loomist me ka analüüsisime seda maapinna mudelit ja just lähtuvalt sellest, mis moodi muutub maapind kõrguslikult. Kui me sel hetkel uurisime maapinda tervikuna, siis sõidutee rajamise perspektiivist huvitab meid maapinna kulgemine pikki tee telgioont. Olles selle endale selgeks teinud, võime liikuda juba edasi ning luua maapinnas sõltuv, sujuv sõidutee kulgemine. Sõltumata nüüd sellest, kas me uurime enda maapinda pikki telgioont või soovime seda ümber disainida, üheks efektiivsemaks viisiks seda teha on läbi profiili. Profiili idee on ka siin pildil näha. Ta esitab meile maapinna kõrgusliku muutumise, antud juhul siis telgioone kulgemise järgi. See läbi tekib meil arusaam olemasolevast olukorrast ja me saame välja pakkuda ideid, kuidas olemasolevaid tingimusi muuta, redigeerida, et oma disaini veelgi parandada. Selles videos me vaatame seega maapinna profiile, vaatame, kuidas saame kuvada profiile profiili vaadetena, vaatame ka, kuidas luua disaini profiile, mõistagi lisaks loomisele me uurime ka, kuidas profiile redigeerida ja taas kasutame ka disaini kontrollgruppe ning kriteeriumite faile, et viia oma disain kooskõlla erinevate nõuetega. Kui me alustame vertikaalse disainiga, siis üheks esmaseks vajaduseks ongi analüüsida olemasolevat maapinda pikki meie poolt määratud telgioont. Varasemalt me oleme vaadanud, kuidas pinna objektide läbi saab olemasolevat maapinda esitada, taas luua. Me nägime, et maapinna objektil on täita väga suur roll. See läbi me lihtsalt ei näita mitte kontuurjooni, aga saame kasutada ka erinevaid analüüsitöövahendeid ning esitada seal ka kõrguslikku infot silte. Teiselt poolt meil on võimalik siit samm edasi minna ja luua maapinna mudelist ka profiil. See läbi saame me paremini läbi viia lineaarset disaini, nagu näiteks sõiduteed, kanalid, torustikud ja nii edasi. Kui nüüd profiil ise luuakse sellest samast andmestikust, millest on loodud ka maapind ise, siis seda nimetatakse just nimelt maapinna profiiliks. Ingliskeeles surface profile. Ja nagu AutoCAD Civil 3D puhul aimata võib, see loodud profiil säilitab dünaamilise lingi maapinna objektiga. Veelgi enam, kui see profiil on loodud telgioone kaudu, siis see link on kahetine. Ehk siis ta on seotud nii telgioonega kui ka maapinnaga. Ja kui üks neist peaks muutuma, muutub ka profiil. Kui selles joonises me näeme lõpetatud profiili ja ka profiili vaadet, siis meie alustame algusest ja sestab ma avan uue lähtejoonise. Faili nimi on Surface Profile ja klikin Open. Profiili loomiseks ma valin kõigepealt Jordan Coat nimelise telgioone. Seejärel riba peal ma näen töövahendid nimetusega Surface Profile. Klikin nupul. Seejärel kuvatakse mulle dialog Create Profile from Surface. Ma panen tähele, et esimese sektsioonis Alignment on minu poolt eelnevalt valitud telgioon nimetusega Jordan Coat. Paremas sektsioonis ma näen, et minu joonise failis eksisteerib üks pinna objekt nimetusega EG, Existing Ground. Kui see on valitud, ma klikin nupul Add ja seejärel klikin OK, et dialog sulgeda ja ühtlasi ka profiil lisada. Ma liigun nüüd Home paanile ja avan Toolspace paleti. Kui ma liigun siin Prospector paanile ja valin Alignments, Centerline Alignments, Jordan Coat ja siin all omakorda sektsioon Profiles, siis ma peaksin nägema, et profiilide all kuvatakse minu poolt eelnevalt loodud profiil vastava nimetusega. Teen sellele nimetusel parema klõpsu ja valin Properties. Annan sellele veidi paremini arusaadava nimetuse, näiteks
Jordan Court ja seejärel EGCL, mis on siis antud juhul ingliskeelne lühend sõnadest Existing Ground Center Line. Klikin seejärel OK. Tuleb rõhutada seda, et ehkki prospektor baan sisaldab ühte profiili, siis graafiliselt me seda profiili ei näe. Selleks, et graafiliselt esitada ühte profiili, me peame looma profiili vaate, ingliskeeles Profile View, ja sellest me järgneval sammul ka räägime. Profiili vaade AutoCAD Civil 3D's on võrgustik ja see võrgustik kuvab meile X-telje sihis positsioone ja Y-telje sihis kõrguseid. Ja selle tulemusena me saame ühe joone, mis kuvabki meile maapinna kõrguslikku muutust piki telgjoont. Profiili vaade sisaldab ka väga erinevaid tüüpe silte. No, muulgas me saame lisada telgedele sildid, telgedele ka pealkirjad, kuid sellest juba edaspidi. Hetkel me keskendume lihtsalt profiili vaate loomisena. Ma avan taas jälle uue lähtejoonise, klikin Open ja valin Profile View nimelise lähtejoonise. Valin Jordan Court nimelise telgjoone ja seejärel klikin ülal riba peal Profile View. Dialogis Create Profile View General klikin ma dialogi allosas nupul Create Profile View. Seejärel ma saan hiirega ära märkida profiili lähtepunkti, kus seda hakatakse välja joonestama. Panen selle näiteks maapinna mudelist paremale poole ja teen vasaku kliki. Paneme tähele, et sellega ma olen loonud profiili vaate. Selle profiili vaate järgi tekib mul ettekujutus, mis moodi muutub maapinn piki minu telgjoont. Mäletatavasti telgjooneks on siis Jordan Court nimeline telgjoon. Ja läbi selle profiili vaate ma saangi analüüsida, mis moodi maapind kõrguslikult muutub. Ma näen, et esimeses otsas on see suhteliselt lauge. Seejärel toimub üsna järsk kukkumine ja lõpuks järgjärguline kasvamine. Ma panen ka tähele, et profiilis on üksikud järsemad nukid ja sisuliselt selle pildi läbi mul tekib ettekujutus, mis moodi näeks välja sõitmine sellel konkreetsel sõiduteel, juhul kui see maapind jääks kõrguslikult just selliseks. Seega selle profiili vaate baasil ma hakkan enese jaoks visualiseerima, milliseid redigeerimisi on vaja teha, et muuta sõitmine loodaval sõiduteel sujuvamaks ja turvalisemaks. Seega me võime hetkel teha kokkuvõtte oma maapinna profiilist, et olemasolev maapind piki Jordan Court nimelis telgjoon ei ole sobiv sõitmiseks. Seega seda tuleb redigeerida. Teisisõnu, sõidutee jaoks tuleb luua uus profiil ja AutoCAD Civil 3D's me nimetame seda profiili disaini profiiliks või siis rajatavaks profiiliks. Ingliskeeles vastavalt mõistet design profile või siis layout profile. Nii nagu telgjoonedki, ka disaini profiilid koosnevad sirgetest joonelementidest, mida me eelnevalt oleme nimetanud puutujateks, ning ka kaarjoontest, mis siis neid oma vahel ühendavad. Kõverjoone puhul on see geomeetria veidi teistsugune, kui me eelnevalt oleme näinud. Kuid juhul, kui telgjoone profiil pöörata külili, siis tulemuseks me saamegi just seda tüüpi joone, mida me praegu hakkame uurima. Profiili lisamine on väga sarnane telgjoone lisamisele. Meil on selleks nupupaan Profile Creation Tools. Kui ma näiteks valin profiili vaate, siis ülal riba peal näen ma nuppu Profile Creation Tools. Selläbi ma loon uue profiili, klikin OK ja kuvatakse mulle Profile Layout Tools, mis on tegelikult üks ühene vaste telgjoone juures räägitud Alignment Layout Tools nupupaanile. Selles võtmes on meil taas mõistlik välja tuua profiili põhiterminoloogia. Kõigepealt me kasutame mõistet tangent, mis siis eesti keeles on puutuja ja tegemist on profiilist rääkidest selle sirge lõigu esitusega. Seejärel tulevad mängu erinevad punktid, mis lühenditena kannavad nimetust PVI, PVC ja PVT. Kui lühend lahti kirjutada, on need vastavalt Point of Vertical Intersection ja see märgib punkti, kus kaks puutujat omavahel ristuvad. PVC on Point of Vertical Curvature, selle punktiga tähistatakse vertikaalse kaarjoone alguspunkti. PVT on Point of Vertical Tangency, mis siis tähistab vertikaalse kaarjoone lõpppunkti. Lisaks sellele on terve rida erinevaid kaarjooni, mis oma olemuselt kannavad ka erinevaid nimetusi. Osaliselt me näeme ka neid nimetusi nende töövahendite seas. Kui ma klikin ülal nupu peal ja liigun More Free Vertical Curves sektsiooni, siis ma panen tähele, et siin on toodud erinevat tüüpi kaarjooned. Üks esimesi on parabola nimeline. Parabool
Nagu me kooli matemaatikast teame, ei oma konstantset raadiust, kui seda tüüpi joon välja joonestada. Kui me aga räägime circular curve mõistest, siis seda tüüpi kaarjoon just nimelt omab konstantset raadiust. Lisaks on ka asümmeetriline parabool. Seda tüüpi parabool luuakse kahest erinevast parabooli kaarjoonest. Lisaks sellele on võimalik välja tuua veel ka kaarjooned, mis on mõeldud kõrgema osa kujundamiseks. Sellisel juhul me nimetame seda crest curve ja kui me räägime profiili madalamast punktist, siis seal on kasutusel termin sag curve, kus siis puutujate lõikumispunkt on allpool seda kaarjoont. Me näeme neid erinevaid kõvera tüüpe, mis moodustuvad ka järgnevates näidetes. Ma sulgen hetkel Profile Layout Tools nupupaani selleks, et avada uus lähtejoonis, kuhu me hakkame kujundama disaini profiili. See fail kannab seekord nimetust Design Profile ja klikin Open. Selles lähtejoonises on toodud mul mõned abipunktid. Esmalt aga klikin profiili vaatel ja riba peal valin Profile Creation Tools klik nupul. Annan loodavale profiilile jällegi selgema nimetuse, näiteks Jordan Court ja lühend FGCL, mis ingliskeeles on vastavalt Finished Crowned Centerline. Kontrollin, et profiili stiil oleks kui Design Profile ning Profile Label Set oleks kui No Labels. Seejärel klikin OK. Mulle kuvatakse Profile Layout Tools nupupaan. Nupupaani esimene nupp ja selle kõrval olev allapoole suunatud must kolmnurk. Klikin sellel ja valin siit Draw Tangents with Curves. Tarkvara akna alumisel nupuribal ma teen parema klõpsu O-snapi peal, valin Settings ja kontrollin, et valitud kinni haaramised oleksid vaid Endpoint ning Center ning ülejäänud lülitan välja. Klikin OK ja lülitan ka O-snapi sisse. Alustan seejärel märgitud punktide valikut keskpunktidest. Punkt A klik, punkt B klik. Punkt C, punkt D, punkt E, punkt F ja punkt G. Seejärel vajutan Enter lõpetamaks punktide valik. Ma panen tähele, et iga punkt, mis ma valisin, sisaldab ka punkti PVI, mis siis mäletatavasti on lühend sõnadest Point of Vertical Intersection ja tähistab puutujate lõikumist. Ja kuna ma kasutasin töövahendina Draw Tangents with Curves, siis kõik puutuja lõikumispunktid sisaldavad vertikaalset kaarjoon, välja arvatud siis alg- ja lõpppunkt. Kui me eelnevalt rääkisime teetelgjoonest, siis me märkisime, et üsna tihti on mõistlik alustada esmasest maha märkimisest, ehk siis luua nii-öelda disaini musta. Ja hiljem me saame hakata seda redigeerima. Ka profiilide loomise juures on see üsna tavapärane viis disaini luua, sest meie esmaseks eesmärgiks on profiili loomaasudes järgida võimalikult täpselt maapinna esitust. Nüüd võib ju küsida, et miks me seda püüame nii teha. Ja vastus sellele küsimusele on üsna lihtne. Nii on lihtsalt odavam. Kuna mida täpsemalt me järgime olemasolevat maapinda, seda vähem on vaja meil maapinda eemaldada. Maapinna eemaldamist mõõdetakse üldjuhul kaevetööde mahuga. Seega, mida vähem kaevamist, seda odavam. Peale esialgse profiili loomist, mis siis enam vähem järgib maapinna profiili, me alustame selle täiustamist. Ja see täiustamine põhineb mõistagi erinevatel faktoritel, muuhulgas ka erinevatel standarditel, millel see sõidutee peab vastama. Nendeks võivad olla erinevate takistuste vältimine, aga ka sõiduteele valguva vee äravoolu tagamine. Ja need tehtavad redigeerimised on kui projektimeeskonnast välja valguvad ideede kogumid. Meie kui disainerid aga vajame AutoCAD Civil 3D tarkvaralt, et see pakuks meile võimalust disaini töövahendite näol viia läbi redigeerimisi. Üheks selliseks võimaluseks on profiilide redigeerimine läbi objektipunktide. Ingliskeeles mõiste CRIP. Jällegi üks aspekt, mille järgi ka profiilid on sarnased teetelgjoontele. Ka teetelgjooni me redigeerisime läbi objektipunktide. Avan uue näite faili, klikin Open ja seda korda Graphical Editing ja Open. Suurendan profiili vaadet, nii et näeksin täpsemalt punkti A1. Valin profiili joone ja seejärel keskendun ülesse poole suunatud kolmnurgale. Ma klikin sellel kolmnurgal ja tirin selle punkti ülemise ringjoone, ehk siis A2, keskpunkti. Klik. Seeläbi ma nihutasin puutujate lõikumise punkti, ehk siis punkt nimetusega PVI, Point of Vertical Intersection. Selle punkti nihutamisega muudan ma mõlema puutujajoone kallet.
Liigun edasi punkti B juurde. B1 juures valin ma parempoolse kolmnurga ja tirin selle punkti B2 keskpunkti. Klik. Seeläbi nihutan ma puutujate ristumispunkti piki ühe puutujajoone kallet. Liigun edasi punkti C. Punktist C1 ma näen nelinurgakujulist objekti punkti. Selle punkti abil ma saan tõsta või langetada tervet puutujajoon, muutmata seejuures kallet. Klik punktil ja nihutan ta punkti C2. Ma panen ühtlasi ka tähele, et puutujapunktid selle joone mõlemas otsas kas tõusevad või langevad ja seega peavad muutuma ka kaarjoonte esitused. Liigun edasi punkti D. Punktist D ma näen, et mul on siin ringi kujuline objekti punkt. Ma klikin sellel ja nihutan seda punkti D2. Klik. Selle punkti näol on tegemist läbiva punktiga. Ehk siis see kõverjoon peab ilmtingimata seda punkti läbima. Ja kui ma nihutan seda punkti, siis mõistagi kaare pikkust redigeeritakse. Liigun punkti E. Ka siin ma näen ringi kujulist objekti punkti. Klik sellel objekti punktil ja tõstan selle E2 keskpunkti. Punkti. Klik. Antud redigeerimisega ma nihutasin kaare lõpupunkti, mis ühtlasi redigeerib ka kaare algpunkti asukohta, et see läbi mõjutada kaare pikkust. Kui läbi objekti punktide on meil võimalus olemasolevat graafikat suurepärast redigeerida, siis mis saab olukorras, kui meil on vaja neid objekti punkte juurde tekitada? Selleks me tuleme tagasi jälle Profile Layout Tools nupupaanile, mida me ka eelnevalt nägime. Näite läbiviimiseks ma avan uue joonise. Klikin Open ja valin faili Editing Tools. Klikin Open. Valin viimati tehtud profiili nimetusega Jordan Code FGCL ja seejärel klikin riba peal nupul Geometry Editor, mis avab mulle Profile Layout Tools nupupaani. Kõigepealt valin ma nupupaanil Insert PVI. Klik sellel nupul. Seejärel ma soovin kasutada objekti filtrina Endpointi. Hoian all Shift klahvi, teen hiirega parema klõpsu ja valin siit Endpoint. Seejärel liigun profiili algusesse ja ma klikin siin märgitud ringjoone keskpunktis. Ma näen, et maapind teeb siin järsu hetkelise muudatuse. Tegemist on olemasoleva tee servaga ning ma soovin siis uut loodavat teed sellega paremini ühendada. Teen kliki. Seejärel ma valin Profile Layout Tools nupu Delete PVI. Klik nupul. Liigun punkti B juurde ning teen kliki ringjoone sees. Seeläbi ma kustutan siin piirkonnas ära olemasoleva PVI punkti, mis omakorda eemaldab profiililt ka vahepealse murde. Liigun uuesti Profile Layout Tools nupupaanile ja klikin nupul Insert PVI's Tabula. Klik avanevas dialoogis Insert PVI's. Ma sisestan Station kasti 0+582 ning Elevation kasti 53.000. Vajutan Enter, et uus joon luua. Seejärel järgmisel real sisestan 0+655 ning Elevation 52.75 ja klikin OK. Seeläbi ma lisasin punktide C ja D lähedusse uued PVI punktid. Uuesti Profile Layout Tools nupupaanile ja klikin kõverjoone kõrval oleval mustal kolmnurgal. Liigun siin More Free Vertical Curves peale ja valin Free Vertical Parabola PVI Based. Klik. Klikin punktid C ringjoone sees. Seejärel ma näen käsurea peal, et ma saan sisestada kaarjoone pikkuse. Sisestan 45 ja Enter. Nüüd klikin punkti D juures oleva ringjoone sees. Klik ja sisestan siin kaare pikkusena 60 meetrit Enter. Vajutan veel kord Enter, et käsk lõpetada. Selles näites me demonstreerisime, kuidas kasutada Profile Layout Tools töövahendeid, et redigeerida olemasolevat profiili. Tuleb aga ette olukordi, kus me soovime disainida nii, et me teatud profiili lõigule ütleme ette selle konkreetse pikkuse. Seda on võimalik erinevat moodi teha. Üheks võimaluseks on kasutada Profile Grid View töövahendit, mis avaneb panoraama paletil. Läbi selle paleti kuvatakse meile profiil tabelesitusena ja meil on võimalus redigeerida mõningaid seal olevaid väärtuseid. Selle demonstreerimiseks ma jätkan jällegi uuest lähtejoonisest, seekord Numerical Editing ja klikin Open. Profiili vaatel ma valin profiili nimetusega Jordan Code FGCL ja seejärel klikin riba peal Geometry Editor.
avatakse taas Profile Layout Tools nupupaan. Nupupaanil ma klikin nupul Profile Grid View ja mulle kuvatakse panoraama palett ja ma näen, et paremal pool on paan nimetusega Profile Entities. See kuvabki mulle profiili tabel esitusena. Mind huvitab hetkel kolmas rida ja ma soovin redigeerida PHVI Station väärtust. Hetkel on see 0+083.05, aga mina sisestan siia 0+080.00. Seejärel ma soovin redigeerida ka PHVI Elevation väärtust. Teen vastaval lahtril kliki ja sisestan siia 57. Lisaks sellele ma redigeerin ka neljandat rida PHVI Station 260 ja kõrgus 60. Viienda rea juures kasutan 320 PHVI Station ja kõrgus 57.5. Ning lisaks veel ka kuues rida, siin 515 ja PHVI Elevation 50. Seejärel sulgen panoraama paleti, klikin Close ja ehkki see pilt ei pruugi olla väga erinev sellest, millest me alustasime, on see peaasjalikult tingitud asjaolust, et need redigeerimised olid üsna kerged. Teine viis, kuidas me saame profiili redigeerida, on komponendi põhine redigeerimine. Seda meetodit kasutades me tegeleme profiili ühe konkreetse lõiguga, nagu näiteks ühe alamjoonega või alamkaarega, aga need redigeerimised me viime läbi eraldi aknas. Selleks ma klikin Profile Layout Tools nupupaanil nupul Profile Layout Parameters, kuvatakse mulle lisa dialoog ja juhul kui see kuvada esmakordselt, siis on see tühi. Seejärel uuesti Profile Layout Tools ja ma valin Select PHVI nupu, klik sellel, lülitan välja OSnapi ja klikin enda profiili kõige madalama punkti puutujate lõikumispunkti läheduses. Klik. Ma panen tähele, et minu dialoog kuvab nüüd andmed. Siin on mul võimalik ka redigeerida neid. Näiteks soovin ma muuta hetkel Profile Curve Lengths väärtust. Sisestan selle kui 80 meetrit ja liigun hiirega seejärel näiteks mõnele teisele kastile. Võin nüüd sulgeda vastava dialoogi ja ka Profile Layout Tools nupupaani. Tasub veel kord rõhutada, et meie profiil antud tegevuse käigus väga palju ei muutunud, sest muudatus ise oli väga väikse kaaluga. Selle video viimase alamteemana me vaatame taas disaini kontrollgruppe ja kriteeriumite faile. Esmakordselt me rääkisime sellest teeteljoonte juures ning mäletatavasti see läbi me kontrollime oma disaini erinevate tingimuste nõuete osas, mida defineerivad erinevad regulatsioonid. Tasub aga rõhutada, et kõik need kontrollmehanismid on kasutaja poolt redigeeritavad. Enamjaolt tegeleb selle ülesseadistamisega aga üks konkreetne inimene, kes valdab tarkvara vast kõige paremini ja see kehtib ka ülejäänud AutoCAD Civil 3D kasutajapõhiste seadete ülesseadmisel. Disaini kriteeriumi failid ja kontrollgrupid luuakse lähtudes erinevatest regulatsioonidest. Need regulatsioonid võivad olla siis riiklikud või hoopis põhineda sinu firma standarditel. Tasub aga rõhutada, et sa peaksid nende kasutamisel olema väga tähelepanelik ja arvestama ka sellega, et sa ei vii oma disaini läbi alati 100%-liselt neid kaasates. Sest me võime ju kasutada erinevaid disaini kriteeriumi faile ja kontrollgruppe, kuid põhidisaini printsiipidest peab sul ikkagi aru saama olema. Seega nende töövahendite idee peitub selles, et sa kasutad neid juba enda olemasoleva teadmiste kontrolliks, mitte millegi uue teada saamiseks. Esmalt vaatame disaini kontrollgruppe. Profiilide juures me saame eraldi seisvalt kontrollida joon ja kaart. Ja jällegi, kui leitakse probleem, siis AutoCAD Civil 3D tähistab selle eraldi seisva hoiatusena. Näite demonstreerimiseks ma avan taas uue lähte joonise. Klikin Open ja valin Design checkset.tvg ja klikin Open. Ma valin profiili vaatel profiili nimetusega Jordan Code FGCL ja seejärel klikin riba peal Profile Properties. Avanevas dialoogis Profile Properties ma liigun paanile Design Criteria. Valin linnukesega Use Criteria Based Design. Seejärel klikin ka Use Design Checkset ja valin võimalikest variantidest valiku Subdivision. Klikin OK, et Profile Properties dialoog sulgeda. Ma vajutan Escape klahvi, et profiili valik tühistada. Ja kui ma vähendan ja suurendan profiili vaate paremasse serva, siis ma näen, et mul eksisteerivad siin kaks hüüumärki. Liikudes hiirega kõigepealt vasakpoolse hüüumärgi peale, ma näen, millega on tegemist. Ma näen, et tangent grade peab olema vahemikus 0,5-5%. Valin uuesti profiili, et näha selle objekti punkte. Ma valin sellest hüüumärgist vasakule poole jääva PHVI punkti, mis on siis ülespool suunatud kolmnur, ja liigutan seda veidi ülesse poole. Klik. Ma võin seeläbi küll kaotada eelneva probleemi, kuid mulle võib tekkida uus probleem nüüd sellest punktist vasakule poole. Ma panen tähele, et antud juhul see tangent grade on ilmselt suurem kui 5%. Seega ma valin uuesti profiili
ja liigutan seda veidi alla poole, nii et mõlemad hüüumärgid on kadunud. Seeläbi olen ma mõlema puutuja osas taganud vastavuse disaini kontrollgruppidega. Kui ma liigun aga viimase hüüumärgi peale, siis siin ma näen, et mul on probleem kaare pikkusega. Ja mulle öeldakse, et kaare pikkus peab olema vähemalt ühekordne disain kiiruse väärtus. Klikin uuesti profiilil, et näha selle objekti punkte. Ma saan valida nüüd selle kaare objekti ühe ots punktidest, mis on täistatud ringjoonega ja nihutan seda veidi paremale poole, et pikendada antud juhul kaare objekti ja ühel hetkel peaks kaduma ka viimane hoiatus, kui minu pikkus on piisavalt suur. Sarnaselt T-telgjoontele saame me ka profiilidele lisada disaini kriteeriumi faili. Üldjoontes on disaini kriteeriumi failidel täita sama roll, mis ka disaini kontrollmehanismi. Nende eesmärk on kuvada hoiatustena probleemseid kohti, ehk kohti, mis ei vasta regulatsioonidele tingimustele. Samas tuleb rõhutada, et disaini kriteeriumi failide ülesseadistamine on mõnevõrra keerukam, kuid teiselt pool saad sa kasutada neid rohkemate geomeetriliste kriteeriumite kontrolliks. Avan taas uue näite joonise, seekord Design Criteria File. Klikin Open. Ma valin profiili, Jordan Code FGCL ja seejärel riba peal klikin Profile Properties. Liigun seejärel paanile Design Criteria. Lülitan sisse linnukesega Use Criteria Paste Design ning omakorda ka Use Design Criteria File. Siin on mul võimalik ära märkida disaini kriteeriumi faili asukoht. Klikin kolmel täpil ja ma valin antud juhul Autodesk Civil 3D Metric 2004 Roadway Design Standards. Klikin Open. Veendun, et ma ei kasuta hetkel siis Design Checkset valiku. Linnukes siin ei ole. Ja seejärel klikin OK. Ma tühistan korra profiili valiku ja ma näen, et minu profiili vaade sisaldab nüüd uusi probleemseid asukohti. Liigun näiteks hiirega kõige vasakpoolsema hüüumärgi peale ja ma panen tähele, et mul on probleem Passing Site Distance parameetriga, ehk siis ei ole tagatud minimaalne nähtavus möödasõidu korral. Samas aga ma võin seda veateadet ignoreerida, kuna möödasõid ei ole antud juhul siin lõigul lubatud. Kui ma liigun hiirega nüüd järgmise probleemse allika peale, mis asub kõige madalamas punktis, siis siin ma panen tähele, et probleem on nüüd valgusvihu distantsiga. Selle väärtuse tagamisega peaksin ma arvestama. Valin profiili Jordan Code FGCL ja seejärel klikin Geometry Editor nupul. Mulle kuvatakse Profile Layout Tools ja klikin nüüd Profile Grid View nupul. Ma panen tähele, et probleemid kuvatakse ka siin tabelis ning hetkel huvitab mind rida 6. Ma laiendan veidi tabelit ning ma näen, et minimaalne nõutud K-väärtus valgusvihu distantsi kohta on 9 meetrit. Minul on aga see hetkel 5.4 meetrit. Sisestangi selle väärtuse kui 9 ja mõistagi probleem selle rea juures nüüd kaob. Mis aga juhtub minu disainis on see, et pikendatakse kaarjoont. Nüüd on see väärtusel 74.9 meetrit. Et praktiseerida häid disaini võtteid, on mõistlik põhisuurused ümardada. Ja ma sisestan siia profile curve length kui 75 meetrit. Ma panen tähele, et K-väärtus mõistagi see läbi suureneb 9.01 ning seega hoiatust uuesti meile ei kuvata. Võibolla veel paari sõnaga sellest müstilisest K-väärtusest. K-väärtuse eesmärk on esitada vertikaalse kaare äkilisust. Kui sa näiteks oled sõitnud mõnel külavahe teel ja sõidude kõrgemas punktis, tekib sul tunne, et sa tõused õhku või jällegi sõidude madalamas punktis kukud sa peaaegu rooli otsa, siis sellistel puhkudel me kogemegi K-väärtust, mis on meie poolt valitud sõidukiirusele liiga väike. K-väärtust arvutatakse lihtsa suhtena ja see leitakse kaarjoone pikkuse ja nurga muutuse vahel. Seega sujuvamad ning pikemad kaared omavad ka suuremat K-väärtust ja seeläbi me tagame ka suurema turvalisuse. Teisisõnu, kallaku muutus on jagatud pikemale distantsile. Me vaatasime ka valgusvihu distantsi Headlight Sight Distance. Ka see parameeter on T-disainis väga oluline, sest kui sõidude kõrgemates ning madalamates punktides ei tagata piisavat valgusvihu pikkust, mis võimaldaks tagasi peegeldumist erinevatel takistustel, siis võib seda sõiduteed lugeda ebaturvaliseks. Loomulikult vajalik distants või vahemaa sõltub disaini kiirusest. Seega suurematel sõidukiirustel tuleb ka takistusi varem märgata
ja see varem märkamine tähendab kaugema distantsi tagant nägemist, et juhil oleks piisavalt aega reageerida. Selles videos me rääkisime profiilist, kuidas profiili luua ning millised on need kõige põhilisemad redigeerimise võimalused. Nüüd, kus sa tead neid põhivõtteid, kuidas profiili luua ja redigeerida, peaksid sa suutma iseseisvalt luua ka ülejäänud telgionte osas profiilid. Ja nende profiilide loomiseks kasutad sa just nimelt eelnevalt õpitud teadmisi.